អរទេបាទផ្លែហ្នឹងពីដើមដល់មាត់ស្ទឹងចោលថាមករកផ្លែនៅអែមអែមស្ទមហ្នឹងហើយមិនពុលអស់ហើយទេមកទៅម្នាក់ឯងរួចឡើងមើលលើខ្ទមមើលមិនដែរអូកណ្ដោចកណ្ដៃផឹកឡើងគួយផឹកខ្វេឈៀលមើលធំជីវិតនេះបាទនេះបងប្អូនបានហើគាត់អានដៃមួយបងប្អូននេះបងប្អូនប្រយ័ត្នខ្ទេតខ្លាញ់ហ្នឹងបងប្អូនត្រៀមត្រៀមវ៉ាវអត់ដឹងហើយអត់ទាន់ផុយដល់ទេអឺកែបអីនៅទាន់ផុយដែរនេះឃើញផុយឃើញឃើញបងប្អូនខ្ញុំដើរមកអូមកអូដែលខ្ញុំកាប់ត្រីយំមិញអានេះឃើញដែរប្រាស់ហ្នឹងតែជើងប្រាស់ធំធំណាមើលមិនត្រឹមតែប្រាស់ឯណាមានទាំងឆ្លុះជ្រូកជំរាបសួរបងប្អូនបងប្អូនស្វាគមន៍មកកាន់ channel ចៅចិត្តអភិសាទថ្ងៃនេះមកប្រៃដែរបាទនៅកំពុងនៅឡើងស្ទឹងនៅឡើងស្ពានមិនស្ទុំជាល្អអង្គុយឡើងនៅស្ពានហ្នឹងស្ពានបាក់បែកអស់ហើយមើលជីមតូលេងការតែម៉ូតូខ្ញុំនៅត្រៃម្ខាងអត់ងាយងាយនឹងហើយតែរដូវវស្សាឡើងដឹងខ្ទេចខ្ទីស្ពីនអនធ្វើដំណើរកើតទេខែប្រាំងវិញបានជួសជុលវិញបានឃើញឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់អស់តែខ្ញុំជិះខាងនេះជីខាងអមតាមចការអ្នកស្រុកមកជែកបើយើងមកតាមស្ពាននេះយើងជិះតាមផ្លូវធំយើងចូលមកខាងភូមិសាហើយផ្លូវខាងនោះខ្ញុំអត់ថតឲ្យបងប្អូនមើលឫសាអឹមវីដេអូមុនមកមួយដនថតឲ្យតាមផ្លូវអញ្ចឹងយើងមកថតទិដ្ឋភាពកន្លែងស្ពាននេះឲ្យបងប្អូនទស្សនាបាទគឺបែបហ្នឹងហើយយើងនឹងបន្តទៅទឹកតំអំយន់ក្នុងចការគាត់ចឹងណាតែលើបេះនេះសិនបញ្ជូសន្តានមិនដឹងថាយកទៅធ្វើអីទេបាទឲ្យតែមានជូទៅចាំយើងគិតតាមក្រោយនេះជូសន្តានអរទេបាទផ្លែហ្នឹងពីដើមដល់មាត់ស្ទឹងនេះផ្លែវែងវែងខាងនោះផ្លែខ្លីខ្លីអូជួស្អិតតាត់នេះដាក់អូយស្វាត់មកនេះផ្លែល្អទេមើលមើលស្វាត់កណ្ដាលមកតាមទៀតអឺនេះនៅអំផ្លែខ្ញុំផ្លែអូយបលានេះនេះខាងនេះផ្លែខ្លីខ្លីយើងបេះទាំងវែងទាំងខ្លីឲ្យបានមកប្រៃយើងរមកជូធម្មជាតិចឹងមិនឆ្ងាញ់មានសេវថាវិការផងមែនអពអូតាំងស្កាត់ណាអឺអ្នកអឺទៅបាត់មិនទេបាត់ថ្ងៃទៅបាត់ឥឡូវនេះម៉ោង3ហើយនៅក្តៅចាស់ទៀតណាខែភាសាសោះតែខ្ញុំត្រូវធ្វើដំណើរត្រឡប់ទៅក្រោយវិញទេនេះមកនេះគឺមកមើលស្ពានថាជិះកើតឬក៏អត់អញ្ចឹងណាមិនមកខ្ញុំទេសួរងហុកថាស្ពានហ្នឹងជិះកើតដែរឬមួយក៏អត់ហុកប្រាប់ថាជិះកើតទេពីបាក់បែកអស់ហើយទឹកហូរហើយ
ហើយណាមួយពួកគាត់អត់ដែរបានមកចាកាទេគេប្រាក់លែងឲ្យធ្វើអស់ហើយទាំងអមយន់ទាំងអីហ្នឹងការនឹងស្ដុកបោះស្មៅអស់ហើយចាប់តោះទៅមុខទៀតទៅចំការទៅខ្ទមអមយន់ទៅមើលរកបន្លែនៅទីនោះរកគ្រឿងរកក្រៅបន្ថែមដើម្បីធ្វើម្ហូបនៅកន្លែងបោះតង់កូនគ្រឿងគ្រឿងទៀងមកលើមកចែកទៅចូលបោះតង់ពេជ្រពេលគាត់អត់មកធ្វើចការអញ្ចឹងស្មៅដុះឡើងស្អាតមើលស្មៅពុះពុះហើយផ្កាឡើងអូមើលលយមើលកន្លែងនេះក៏ស្អាតដែរនេះថ្ងៃមុខនេះមើលផ្កាទៅអូបាញ់ឆ្នាំអស់ហើយហ្នឹងចប់ថាមករបន្លែនៅអែបអែបស្ទមហ្នឹងហើយមិនពុលអស់ហើយទេបន្លែហ្នឹងរាច់បាត់បាញ់ថ្នាំឡើងស្មៅឡើងពណ៌លឿងអស់ហើយតាមរកបន្លែនៅតាមខ្ទមគាត់ហ្នឹងយកទៅធ្វើម្ហូបនេះគល់ត្រីអីហ្នឹងដាក់គល់ត្រីនេះបាញ់ថ្នាំអស់ហើយតែគឺគាត់បំរុងរៀបចំមកដេកចការដឹងបានគាត់បាញ់ថ្នាំតាមគៀនគៀនហ្នឹងប៉ុន្តែយកល្អយើងកុំបាញ់ព្រោះធម្មតាខ្ទមចកាតែងតែមានបន្លែមានដំណាំអីផ្សេងផ្សេងដុះហើយព្រោះយើងមកដេកនៅហ្នឹងយើងមិនហូបអីទៅយើងមិនចោលគ្រាប់ចោលអីទៅវាដល់ដូវដុះវាមិនដុះមែនអត់គល់ក្រៃនេះមិនដឹងថាយកទៅហូបពលដែរឬអត់ទេនេះម្ទេសអូអានេះអត់បាញ់ឆ្នាំទេម្ទេសនេះនេះបងប្អូនទេនៅទេឆ្ងាញ់ទេចេះនៅនឹងគុំចៃអត់បាញ់អីងប់បាត់នេះនេះម្រះប្រៅអូម្រះប្រៅក៏គាត់អីដែរយើងកាច់ទៅខាញ់លោយប់ឡើងយើងឆ្លោះត្រីឆ្លោះអីបានអញ្ចឹងទៅយើងចំហុយឆ្ងាញ់ណាស់អែមិនទៀនកាច់ទៅតិចតិចលោះវិញអីទេអូឈ្ងុយនេះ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 បងប្អូនអើយនេះបាញ់ថ្នាំចំអស់ហើយហ្នឹងយកមិនទៅនេះកសាំងទៀបមើលអូលេងនេះអោះពងងប់ងប់ទៅធ្វើម៉េចទេបើឃ្លានហើយឃើញមកហូបតនងអស់បន្លែតនងវិញដកងប់ឲ្យដឹងងប់ពុលឲ្យដឹងពុលហ៎វាមិនវិញទោះសាក់មិនដឹងបើមិនសាក់មិនដឹងវាអូអូសាំងទៀតនេះវិញវិញមើលនេះឃើញអូប៉ះនេះមុំទៅពេលម្នាក់ឯងរួចរួចបានមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃទៀតហ៎មរះប្រើមិញអូនេះចំយ៉ាឈឹងញ៉ាំបាត់ប៉ុណ្ណោះហូបឲ្យត្រង់ជើងផ្លឹងឡើងមើលលើខ្ទមមើលមិនដែរអូនេះនងដេកមិនបាច់តណាឆ្ងាយទៅដឹងនៅនេះដឹងដេកនេះមិនស្រួលនេះជាខែណែផឹកឡើងគุยផឹកខ្វេឈៀលមើលធម្មជាតិឡើងដើម្បីអូចៃល្អមែនតែបើដេកនៅខ្ទមនេះយើងឆ្ងាយឆ្ងាយទឹកកន្លែងដែលយើងត្រូវឆ្លោះត្រីឆ្លោះអីចឹងប៉ុន្តែអ៊ំគាត់ដេកនៅនឹងរອບខែរອບឆ្នាំគាត់មិនដែលលំបាកផងខ្ញុំនឹងជាប់មកដេកម៉ានដងដែរកាលមុនមកមួយឌីមួយអីហើយខ្ញុំមកម្នាក់ឯងខ្ញុំដេកក្រោម
សិនណោះបងប្អូនយូរយូរយើងមកម្ដងចឹងក្លបមកមានអ៊ំមានបងមានអេអ៊ូអខែនេះឡើងធំក្លិនស្រូវបែកផ្កាផើមឯងឈ្ងុយទេសភាពបៃតងពេញទៅវិលចកាតាមផ្លូវអីហ្នឹងទឹកក្រមក្រមដាក់ម៉ងដាក់អីបានត្រីបានហូបសបាយកាលហ្នឹងមានក្តីសុខអាតែឥឡូវហ្នឹងមានពេលដូចមុនទៀតអត់បើគេលែងឲ្យពួកគាត់ធ្វើទៀតហើយចកាអស់ហ្នឹងទៅមុខទៀតទៅរកកន្លែងបោះជំរំចាំមើលខែទឹកឡើងខ្លាំងចាំមកដេកខ្ទមនេះហើយធ្វើបកាយធ្វើបន្ទូចឲ្យច្រើនមកកាប់នុយមកដេកដាក់យត្រីខ្មាន់ហូបផ្លូវនេះផ្លូវទៅចកាងផុកផ្លូវនេះផ្លូវចេញទៅភូមិចេកហើយចាក់ទៅត្បៀងកងល់ទៅចកាចកាគេជីជីនឹងដែរតែមើលដូចឃើញអញ្ចឹងនៅដោះចិត្តអស់ហើយតែថាខ្ញុំចាំខ្វះខ្វះតែមិនចេះជីរុកបានអញ្ចឹងណាអូបកទៅបកព្រៃគ្រូបុកពលដុកឥឡូវនេះជ្រៅនឹងយកជិះវៀងគៀនគៀនបែបនេះទៅរួចដុកអស់ហើយនេះដុកដុកទៅទៀតដុកនេះអូអាស្អីដូចការកប៉ោងអូយត្រជាក់មែនទេបងប្អូនមើលនេះមិនលុបហ៎មិនស្លុបហ្មងបាត់ស្រពូនអស់រលីងទុកផែបងមុងនៅចិត្តបកតើយអំបោខាងនេះមជុំមុងឲ្យពេញទៅវិលតែដោះតាមដីរៀងទូលទូលឲ្យតែមានអំឈើលុបទៅដោះតែបោត្រួយទៀតមកខាងស្វៃឡង់ចប់បាក់រត់ទៅមុងក្នុងងប់មិនមានទៅទៅស៊ីអស់ដែរដឹងមិនបែបឈើអីស្រួលទេនេះទុច
phlịch mà chăm chỉnh đai srul ê pê lưng nghe chnga nhà sẽ lấy sắt yum chăng ạ em phu không lục tịch niệt rồi tiên triền ngày lịch khai băng tình đô bộ nè bơ sân chi mịch phlieng tực phía đằng nưng bông bồn hay ñum chơ rơ vô lãnh đê đai hay mlup pê đai thngai rê rư co thngai rip lịch mlup crop pê vlin tại tế sapiep nơ khang krai lãnh biel nưng sạch smau bách co lãnh swat sapon ơ hay đằng chi nâu chít châu đai rư ọt thê ba tại jeung bẽ mọ hay trâu tơ thơ cũm òi mà đẹp trời chui mình khẩn anh nghĩ nghĩ bây giờ ca về hay lật về tịch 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 tới hiện tại cha mùi tịch khó bàn hay cha còn bàn cha ngồi lùi tràn này chân hai chạc nhầm ấy dạ anh cho cái bút thôi anh khá thầy kho mới cho sang tiêm nhưng mình trường mà đẹp râu mình sạc tâm mình mà đẹp cả hôm hay tắc thấy con tắc thấy
kèm mấy bọn phụ lộ khô hết bà chả thấy khô mấy cái sang tiệm bà chẳng anh mình khó mà đá thì bà bài ông phụ bài em chẳng anh đã ngay một cuốn ngay bây giờ thân miên mà rách rồi mà rách bị lơ tí em mà nhưng cha miên cường cột phong ở miên thành tròn ở miên là tận mặt tây hãy đặt ở tất cây mốc này co gạt đạn trên gạt đạn ở đây dùng miên cường thì bà lái được chứ sạc tâm mà đẹp rơi sáng tuyệt tâm to ngành bài hai là lâu trình cặp trầy bằng bồn để sao bọn phụ huynh dừng comment mà nhóm thà khan khơi nhóm cặp trai vô ấy mà nè thấy nhỉ thấy đây nhỉ cái tui pê phân mà rìm đầy nếu mùi tiền này nè mùi tự bật rồi tự bật tui pê bọn phụ huynh phân có đây còn có mình mà cặp phân phân mà tụ bàn ăn đây này cho phần ướt tê tê lùi cặp tịch phế cặp khai tận đại trầy pop bàn ok bàn ăn đây mùi không bốn nè bàn đây mùi mà mình chỉ thống đây vấn đề là mồm ai nhưng phơi một hộp bàn mà em ấy từ một tiệt rồi kẹp cốp bông bông kẹp cốp à mà ngay á mình chụp đi nè bàn nè bông bông kẹp cốp à à chả đấy mà chả đấy ô chụp mùi mà đào mình nghĩ chụp mũi ban phim à cha mẹ nó cha mẹ nó kẹp cụ mũi hai em bạn ơi mấy ai ơi ai thơ mộ bạn ơi mình ấy thì bên đây mấy tia đây bà bụp bạn thì tụ em ấy mom mà slo bạn em đâu tại em ôi mà đọc cái lành với nhau một con đầu lần bầy màu này mình tích tụ vậy đã tầm mân này đúng không nè nè khăn ông này hả chạm trực chạm mơ đăng này thả bàn ấy bàn mình ấp đi ai bác xe mà hụt trực bàn này rồi cực cực bỏ bồ ớ ớt thật thật bên thật có toàn mùi đây mà ông mùi phải buồn đi ngái á đào mình chết đi nó đã từ đó là lên để nhầm rồi nếu bé lại sân đàn nó lên pin bạn về đây nhầm màu nữa đã lòng tân ở tay này bình bình trên sợ tập là say riêng mang ngày sau miền trời miền này tất cả rõ là hiểu bơ phlieng tới 3 mê tí trời chúng tung nó phân khó đáy lăng một prị đây nè tiếng này mình cặp bàn tới tụ 1 2 đây mình nữa tiếng này
tập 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 trên màu pì tập bạn hơi ở phía bờ tông tại bạn đi qua là nghiệt thì mong pí mong bì còn muốn ăn cặp trái cặp to video là mong bì anh ấy cặp trái là mong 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 mùi chiên mong mùi chiên nha cặp to video đến mong pí mong đến chết lư mồm nữa thì bạn đi bạn ấy thì mục thế nào đây ba là nghĩ đỡ miên mục thì đây nha không bỏ trong chỗ này phút nữa phút đây bên ô bằng bố Good morning, quang bôn tay đi lưu sưu mình lên mọc bôn nhẹ mặt xa mình nghe vậy chân lưng nghe ấy nàng mình xong lưng lưng nghe mình nghe ngập vô cơ mà mình cho đi mọc bì lưu mong bày cả lại lòng bộ sưu lại nàng khai nét dừng đi rắn ngọt sơ sơ thì và đi tắng tao mình từng hào tao bảo khai lưng nghĩa thế để sửa khai lưng nghĩa tao không chết cho nó có nơi tao lưng nghĩa này là cả thế chết lắm để frame đây toàn bài bật đây bài tháng ngày là xìl nhưng mà bán tháng ngày thì là xìl Thank you.
pua con kẹp cốp hay trái để các bạn dùng mình nắng dùng chạy chỉ pi mà hộp trái hiện đã ăn rồi pua hay nâng con kẹp nhom nâng ngao chru mà chu sơn đan chẳng pua ní hay nâng kẹp nhom ăn pallot sáy ăn pallot ấy thế nhom còn nó vẹt pua do quên bật tăng hai nhom nâng cá bầm bong khánh chẳng bong khánh hay bánh dương sờ mà chu này khánh dương miền nồi nà này chè năng lần gặp bao gặp bật ở hai chân năng ác mó cũng tục triêm triêm mong phôn bây giờ tiết khá nha mong phôn triêm triêm quay cho khoan nhau mình chú xâm đam dương bệnh cơ mình đặt lòng chú này chuộm nãy tên non hô bà đây nè ông bồn thôi là tất chỉ lụa máu cho bà này tại ạ trắng trắng hộp rồi xin ngào một chú sân đánh lại sân đánh dưng bè lại sân đánh máu ấy của mọi là bè vô một cháu đôi nhóm tháng chẳng ta miền ấy ghi dưng trên này bà này chẳng khơi nháy dưng bè màu dưng vô màu của nước non phrey ôi tật là bà dưng hộp bán vô màu bìm khô thì bà dưng trên này bèm đi mình tránh dương chân này tu gì bài xì ủ mà tha bà mình ban cái ban trái tí dương ai rồi dương chật vì cho nên nhất đã hà tục prao bê krói của bạn chân á chân chẳng tức phúc dương đặt còn cái phải nâng phúc châu tại mà nó này đặt cường krói tức dương nhằm ba này hôi bà phụ hôi tết cơ hòm con kẹp phù dân đặt từng ve dân bông mà nè tàu ơi bờ bông bông khác cột ngào từng mùi chẳng hay cột ắt ắt ve phù thì cột tròn có ba là chết tròn cái ron lì mua bây giờ chết ấy đã ngào vô mong ngào chắc mình việc tranh chiết tới nà còn gì chẳng á wow cha mẹ thật thay lo mốc này ăn nên kêu trâu tràn đây bà ra tất tay vào mốc mong
chú sân đan chất về máu chị buồn máu nè máu mà chẳng máu đã ta một crop chú á chú troll không ngày tròn này mà hộp vô đây mà đây bài đám hai ấy này hộp địch khơi những cư dân thơ miền đồng nạc cao tì đồng nạc cao mùi tên đồng nạc cao mùi chẳng hình dù thầy phụ nâng còn cảm đấy nhưng đã ngầu từng mùi bạp nâng cư dân trâu dùm này bè lìa ngầu ở còn cảm hình phụ nâng phôi bằng dân ai nhằm bàn đợi nghỉ và dân ở ngồi phơi té, dừng từ cắt bị con khay khay, thế nên dừng đặt từng tay, bạn thấy từ chai pe lòi, ở dù đồng bị ở phơi nghi không cả hộp. Ôi, này là toàn phơi giờ thì, đang phải chia đập phơi tí ít tiết còn phơi. Kẹp ấy nơi tuần phơi đây nè tầm nó không có nữa đây anh này mà anh nhập vào này thấy đau quá xem tận lưỡi hay chẳng nhầm bệnh stum lỡ này vẫn tay stum lẽ cái nào ắt cái trò họp bình đi và cái trò mà vơi lùi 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 nó ô bài hãy địch được ông bôn nhôm đa màu ô đây nhôm cặp tre dùng mấy nhé anh em khởi đại prà hả đại trường prà thùng thốn mà này mờ này buồn thân nạp đáy prà này miền prà mình tâm tập prà đây sạch ơi nè sạch chụp prà của miền đây chẳng những chụp prà hiện bây giờ tịch đấy nó để dùng lúc ấy nè lai ấy những đỏ lai ấy lại tất trâm trâm co chơi thì ra vì ọt miền phliêng mà dạ này hơi riêng tại bộ phliêng quýnh tất khi đó lại nhầm đầy lơ nọ chân mà đó này miền đa sạch cho ra này thấy nhé tôi tệ là mấy bị thân áp đầy này bị thân áp đầy nhau chân đa cho ra nó không ổn này khởi nhận mơ này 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 mơ này đa này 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 đang tích tui gì này thấy nhé thấy nhé đây là cứ mò cho phật tật này đây là thấy nhé phật tật fly ô mê tật chạy luôn nỗi chẳng hộp bài hộp yên chẳng nói tật mới xa tê ngồi với hồ là hồn bị đầm bòn đè đầy miền chuồm chuồm tập chèn mưa chèn
Bài hơi bài mong bài mong bài mong bài hơi mong tức phânết một đôi ôi rục nhóm vòl vòl mong sơ tay tức phânết bây chẳng mình nghi khả năng ca hộp bà chuyện ảnh bạch bàn bắt bắt chẳng hông chuyện ảnh mùa vì á khơi nhé, phôi vậy, khơi nhé khơi nhé khơi nhé nè, ố, em mong mong bồn mới nè hơi mong dạ thôi được chưa mọi người nghe nhá hơi ngành miền cái từ mà hôm lách nhôm bằng con bàn phụn đang ngành mấy nhỉ kẹp rồi kẹp này mới lâu rồi chừng ngang ngang Thank you.